إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина хилла долуш долу весеташ, Абу Зарре, кхидӀа а, цуьнан уммате а дина хилла долуш долу ворхӀ весет дуьйцуш охьадогӀуш дара вай. Хьадис юха карладоккхуш, Абу Зарра боху, Дела реза хуьлда цунна: «أوصاني خليلي بسبع», иштта шен доттагӀа аьлла, Делан элча тӀех дукха везарна, иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега ворхӀ хӀуманца весет дина аьлла. «بحب المساكين», миска нах безар, иштта оцу миска нахаца гергарлонаш леладар, цаьрца юкъаметтиг ларъяр. «وأن أنظر إلى من هو أسفل مني», даиманна а сайл лакхарчуьнга хьажар, сайл лакхарчуьнга ца хьежар. «وأن أصل رحمي وإن جفاني», иштта гергарлонаш, уьш лардар, гергарлонаш хӀиттар. Аьлла, эццахь кхаьчна охьадогӀуш дара вай. ДӀадаханчу хьехамехь вай дийцира гергарлонах лаьцна, цхьа кӀеззиг дерг дийцира, гергарлонах лаьцна дийца дукха дара. И гергарлонаш лардан дезаш а ду, и гергарлонаш ца хилча, хӀора ша цхьаъ ваьлча, вайгахь цхьа а ницкъ бац, цхьа а хьал дац. Вайна, вайгахь моццул ницкъ бу, вайна билгал долу, вайна тӀе хӀума Ӏоттаделлинехь. Масалан, стаг вели. И стаг велча, и стаг хьуна цхьа а орца а ца волуш, ахьа и дӀаверзо везаш, и лийчо а веза, и кечван а веза, цуьнан каш даккха а деза, юха дӀаволла а веза, накъостий ца хилча, хьуна хӀумма ца дала хьуна. Цундела, бусалба вежарий, вай адам ша Дала муха кхоьллина догӀу аьлча, вовшех хьашт долуш, вовшех оьшуш долуш, иштта кхоьллина ду адам. Цундела эца иштта Дала ша кхолларех терра и гергарлонаш ларде баьхна вайга. Дала гергарлонаш лардинчарах дойла вай. Кхин тӀаьхьа догӀуш хила долуш весет хӀун дара хьуна аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Заррехула вайга дина хила долуш весет иза дер ду: «أن أكثر من قول لا حول ولا قوة إلا بالله». И «ла хьавла ва ла къуввата илла билла» бохуш хила долуш долу и зикр мелла вай маттехула дукха и алар. Вай шуна иштта весет дира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И «ла хьавла ва ла къуввата илла билла» ала, кхин ду кхин и зикраш, кхин ду кхин и дешнаш, Дела хьахор юкъахь долуша, шен чулацам чӀогӀа болуша, шен шорта ял хуьлуша. Амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьсттина хӀара хьан хӀунда къастийна те? Иза хьан хӀуманна къастийна ду иза? И Далла гергахь и дош, и зикр деза долу дела, хьан къастийна, хьан хиъна ду и пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела тахана цуьнах лаьцна дуьйцур ду вай. Иштта деза дош ду иза, вайн тӀехь билгалдерг ма-хиллара, Далла гергахь деза зикр ду иза. Ялсаманин хазнашех цхьа хазна ю иза, ялсаманин канзнашех цхьа канз ю иза. «ودواء من 99 داء», 99 цамгарна дарба ду иза. «وردت فيه أحاديث كثيرة تبين فضلها», дуккха а хьадисаш даьхкина хьуна и зикр оццул деза хилар. Иштта дешнаш ду уьш: «يفرج الله بها الغم», шеца ша и дукха бахарца Дала акха бала хьуна тӀера дӀа а ойбуш, иштта ал-гӀамма хьуна тӀера сингаттам бала шиъ хьуна тӀера дӀа а ойбуш зикр ду иза. Муха хеташ хьуна? Ша и дукха бахарца, шен матте дукха бахарца хьуна тӀе Ӏоттабеш бала, сингаттам, гӀайгӀа, иза тӀехь хьуна тӀера дӀа а ойбуш, шен 99 шегахь дарба а долуш, цамгарна, оццул а Далла гергахь ялсаман хазнашех цхьа хазна ю иза. Абу Муса ал-АшӀарис дийцина хила долуш долу хьадисехь, анна ннаби, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга элира, шега элира аьлла дуьйцу цо. ХӀай Абу Муса, элира пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «قل لا حول ولا قوة إلا بالله». И «ла хьавла ва ла къуввата илла билла» бохуш долу и зикр дукха алалахь, и олуш хилалахь. «فإنها», бакъала и зикр, «كنز من كنوز الجنة», ялсаманин хазнашех цхьа хазна ю хьуна иза аьлла. Канз, ялсаманин канзашех цхьа канз ю боху хӀун ду хьуна аьлча, шен ял тӀех дукха йолуш ду хьуна и зикр боху ду иза. Шен ял тӀех дукха йолуш ду хьуна иза, и дукха бохуш хила волуш волниг, и шен ялсамане мелла а йоккхаеш, и шен ялсамане мелла хазаеш, ша мелла даржанашкахь хьалавоккхуш долу дела, цундела аьлла ду цунах, ялсаманин хазна ю иза аьлла. Муха хетара, бусалба вежарий? لا حول ولا قوة إلا بالله. Цуьнан чулацам буьйцур бу вай тӀаьхьо. والإكثار من قولها هي وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цундела и дукха бахар, даимана шен меттехь и дукха бохуш хилар, иза хӀокху Абу Зарра, вай дийцина долуш долу хьадисехь, иза Абу Зарре дина хилла долуш долу весет ду. Аби Зарре дина весет ду иза, иштта дерриге а шен уммате дина весет ду иза, ай бусалба вежарий, и дукха бахар. وأن أكثر من قول لا حول ولا قوة إلا بالله. Хьадис юкъара дош ду ара, لا حول ولا قوة إلا дукха ала аьлла, иза шега дина весетех цхьа весет иза ду, элира цо. МаьӀна хӀун ду, لا حول ولا قوة إلا بالله бохучун? Хьовса, чулацам мел чӀогӀа бу цуьнан, чулацам мел хаза бу цуьнан, кӀеззиг долуш долу маьӀнаш бен дац шуна хьадалош дерш. Баккхий имамаш, баккхий Ӏеламчу наха-м кхин чӀогӀа чулацамаш хьабала бу цуьнан. Амма вайна дуьххьале кхача хьало вай. لا حول ولا قوة шиъ ду цигахь. لا حول дац, я ولا قوة дац, إلا بالله, АллахӀехь бен аьлла. لا حول боху хӀун ду? أي لا استطاعة للعبد على تحويل الأمور من حال إلى حال. Эцу лайни, вай дукха лайш, вай карахь дац цхьа хьал кхечу хьоле, хьайна лаьаш хила долуш хьоле хийца. Вай карахь дац иза. Цхьа хӀума вайна хийца лаьаш хила долуш долу хӀума, вайна тӀеӀоттаелла хила долуш долу цхьа хӀума дикачу агӀо хьовзо, я цхьана хӀуманна тӀера вай дӀахьовзо а, вай карахь хӀумма дац. لا حول боху и ду. ولا قوة, иза цуьнан уллера маьӀна ду иза, لا قدرة له, эцу лайна ницкъ ма бац хьуна, على الثبات على الطاعة, эцу АллахӀан муьтӀахь а волуш, эцу АллахӀан муьтӀахь хилар тӀехь саца, шен дегӀ саца а дина, эцу иблиса дуьхьал тӀом бина, эцу нийса хила долуш долу дин тӀехь саца цуьнан ницкъ бац хьуна. Шена тӀеӀоттаелла хила болуш болу баланах, цу тӀехь собаре хила а, эцу лайна ницкъ бац хьуна. Я Ӏесаллех вухкхета а, эцу лайна шен ницкъ бац хьуна, эцу АллахӀ Дала ша саца ца винчул тӀаьхьа, эцу АллахӀ Дала шена нийса кхетам а белла, шена товфикъ а делла, Дала и Ӏалаш ца винчул тӀаьхьа. Муха хеташ цуьнан чулацам? Мел чӀогӀа чулацам бу цуьнан. Хьан карахь хӀумма дац. АллахӀ Дала нагахь санна хьо Ӏалаш ца вахь. Хьо хьайн дин тӀехь саца хьан карахь хӀума дац хьуна, нагахь санна Дала хьо шен дин тӀехь лар ца вахь. Хьо Ӏесаллех вухкхетар вац хьуна, хьайн дегӀаца, хьайн ницкъаца хьо юхаваллур вац хьуна. Хьоьгахь ницкъ бац хьуна, нагахь санна Дала эцу хӀуманах хьо саца ца вахь. Гой шуна. Гой шуна, цуьнан чулацам, общий аьлча, коьрта чулацам хӀун бу цуьнан? اعتراف العبد, эцу лайно мукъарло до-кх. Эцу лайно мукъарло до, بعجزه التام, шен карахь цхьа а хӀумма ца хилар, и къобал до-кх цо. Хьан карахь хӀумма дац-кх. وأنه لا يملك من الأمر شيئا. Цхьа а хьайн дахарехь хьуна тӀеӀитталуш долу хӀуманашкахь, кхидолу долу хӀума, хьуна дезашнгахь, ца дезашнгахь, цхьана а хӀумангахь хьан карахь хӀума ца хилар хьан гойту цо. وأن التوفيق, ахь дика динехь, дика хьо вочунах ларвеллехь, и хьайн дин тӀехь хьо ларвелла, хьайн дин лардеш хьо вогӀуш валахь, и ша дерриге и тавфикъ АллахӀ Делера хилар, Дала хьо ларвеш хилар, хьан карахь хӀума дац, массо а ма Делан карахь ду. АллахӀ Дала хьоьга сужуд дайтар, АллахӀна шукур делахь. АллахӀ Дала хьо нийса новкъа тӀе ваккхарна, АллахӀ Дала тавфикъ делла, ларвеш ву хьуна хьо. Иштта массо а белхашкахь хьан карахь цхьа а хӀума дац хьуна, массо а хӀума Делан карахь ду хьуна. Юха цуьнан чулацамах ду хьуна, تعبير, хьаалар ду иза, لا حول ولا قوة إلا بالله бохуш дерг, цуьнан хьаалар, хьо мукъарло деш ву хьо, хьо я АллахӀ Деле хьашт хилар, массо а хӀумангахь, массо а хьолехь, массо а замангахь хьо Деле хьашт хилар, и къобал деш ву хьо. И Деле дуьллуш ву хьайн мел долуш долу хьал. ХӀун хеташ, чулацам чӀогӀа буй цуьнан? لا حول ولا قوة إلا بالله. Цундела иза чулацам бу, иза цхьа маьӀна доцуш хьахийна дац и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу лайни, эцу дешца тасаделла хӀун ду? Эцу лайни, эцу дешца тасаделла дукха иӀтикъад ю, дукха Ӏакъида ю. Цуьнан Далла тӀе болх билар, шен карахь хӀума ца хилар, массо а хӀума Делан карахь хилар, АллахӀна лиънарг бен цхьа а хӀума ца хилар, дуккха а чулацамаш бу цуьнан, цундела, бусалба вежарий, لا حول ولا قوة إلا بالله ала дезаш, и мелла дукха баха дезаш хьал ду вайгахь. Цуьнан совнах ша и لا حول ولا قوة إلا بالله бохуш долу и зикр, цуьнан дозаллашех цхьа дозалла ду хьуна, цуьнгахь дарбанаш хилар. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من قال لا حول ولا قوة إلا بالله. И لا حول ولا قوة إلا بالله олуш хилларг мила валахь, كانت له دواء, и хир ду хьуна цунна, дарба хир ду цунна, тенах дарба. من 99 داء, 99 цамгарх дарба хир ду цунна цунах. Муха хета шуна? أيسرها, эцна кхетта хила йолуш йолу, цо дарба деш хила йолуш йолу цамгаршах, уггар кӀезиг, уггар яй хила йолуш йолу цамгар, الهم, сингаттам, бала, гӀайгӀа болуш. Оццул чӀогӀа беркат ду эцу لا حول ولا قوة إلا بالله бохуш хила долуш долу эцу зикрангахь, бусалба вежарий. والمراد, лаьаш дерг хӀун ду те эцуьнгахь дарбанаш аьлча, Ӏеламнаха маситта хӀума хьадалийна. أي فيه شفاء للقلوب, дегнашна дарба ду, дегнашна дарба ду эцу لا حول ولا قوة إلا بالله боху эцу зикрах, тенах, гӀайгӀа, бала, сингаттам, цуьнан цхьа хӀуманна хӀума дан карах ца долуш, Ӏибадат дан карах ца долуш, я кхин шен кхин дан дезаш хила долуш хӀумангахь цхьа заьӀап тӀе вевзачу хенахь, цуьнан ницкъ ца кхаьччу хенахь, иштта وأمراض الشهوات والشبهات. Хьан дегӀан лаамаш, цамгарш юй, хьан дегӀан лаамаш буй, иза йоккха цамгар ю иза. Эцу цамгаршна а дарба ду хьуна. Иштта динехь хьан цхьа ца кхеташ, нийса ца кхеташ хила долуш хӀуманна а дарба ду хьуна иза. وفيه أيضا, иштта цуьнгахь дарба ду хьуна, الشفاء من أمراض القلوب, дега цамгарш юй, дега цамгарш. Царна а дарба ду цуьнгахь. Дега цамгарш хӀун яра? Куралла, хьагӀ, мунепакъалла, иштта дуккха а яра уьш. Эцуьнан уьзуш дӀайоху цо хьоьха. وفيه أيضا аьлла сан, иштта дарба ду хьуна, эцу لا حول ولا قوة إلا بالله бохушангахь, لبعض أمراض الجسد بإذن الله. Даже хьан дегӀ кхеташ хила йолуш йолу, уьш физически хьан кхеташ хила йолуш йолу цамгар юй, церан цхьайолу цамгаршна дарба ду, эцу لا حول ولا قوة إلا بالله бохуш йолу эцу зикрангахь боху вайга. Муха хета шуна? Оццул деза ду иза. Оццул деза дуй хаарий шуна иза, бусалба вежарий? Оццул цуьнан дозаллаш хаарий шуна? Цундела вай чӀогӀа шех тасадала дезаш зикар ду иза. Ялсаманен неӀаршех цхьа неӀ ю иза аьлла-кх. باب من أبواب الجنة. Ялсаманен неӀаршех цхьа неӀ ю иза аьлла Ӏеламнаха. И لا حول ولا قوة إلا بالله боху зикар. ХӀунда боху дона аьлча, ялсаманен чу вуьгуш долчу бахьанашех, Ӏибадатшех цхьа Ӏибадат ду иза, и Дела хьехавар къаьстина, и لا حول ولا قوة إلا بالله аьлла. Цуьнан бух хӀун боху аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь аьлла иза. И لا حول ولا قوة إلا بالله бохуш долу и зикар аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, باب من أبواب الجنة. Ялсаманен неӀаршех цхьа неӀ ю иза. Муха хета шуна? Эцу ялсаманен неӀаршка вуьгур ву цо хьо. Цунах теша а теша, цуьнан чулацамах теша а теша, даимана и олуш хьо валахь, ялсаманен неӀарш цхьа неӀар тӀе вуьгур ву хьо боху маьӀна ду цуьнан. Муха хета шуна? Цундела оццула шегахь доккха беркат долуш, оццула шегахь доккха дика долуш, и стаг ялсамане вуьгуш, декъала веш, зикар ду и لا حول ولا قوة إلا بالله бохуш дерг. Цундела вайн билгал долу, ялсаманен хазнашех хазна ю иза, дегнашна, дегӀана, дегнашна, дег цамгаршна, дегӀан цамгаршна дарба ду иза, ялсаманен неӀаршех цхьа неӀ ю иза, ومفتاح للاستعانة بالله في كل أحوال العبد. Иштта доккха догӀу ду иза, даиманна а лайна шена тӀеӀоттаделла хила долуш долу хӀуманашкахь. Деле доьху цо иштта аларца. Къаьсттина маца алар дика ду иза аьлча, азкараш юкъахь а эр ду иза, фард ламаз динчул тӀаьхьа, иштта Ӏуьйранна, суьйранна деш хила долуш азкарашкахь а, иштта муьлххачу меттехь а ала мегаш ду иза. Къаьсттина хьайна цхьа гаттонга хьо вевзачу хенахь, хьайна цхьа бала тӀе Ӏоттабеллачу хенахь, я хьайна цхьана фитна тӀе Ӏоттаделла, делла хьайна хӀара сан дехо хьарам долчо, цунна сацалур дуй те аьлла хеташ, хьо кхеравеллачу хенахь амма уггар чӀогӀа ала дезаш дерг ду боху иза. Муха хета шуна? Иштта хьайна Ӏибадат дан а лаьаш, юха Ӏибадат дан карах ца долу-кх хьан. Я маьждиге вахча дика хир дуй хаьа хьуна, азан до хьуна хезча, но ваха ца ло хьо, дехо аьлларг ца до хьан. Иштта меттехь ахь ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ аьлча, цуьнан беркатех беркат до хьуна, и Ӏалама аьллина, хьан дехо ахь аьлларг дина, хьо маьждиге вахар, иштта ахь кхидолуш долу Ӏибадат дар. Цундела, бусалба вежарий, тӀаьххьара вай хутӀба дӀадерзош, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха а эцу зикарийн дозалла дуьйцуш хьадис хьахадо вай. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша а Исраъ ламазаш тӀе а дохкуш, стигала хьалавуьгучу хенахь, эцу новкъахь шаьш хьалавуьгуш долуш, Жабраил мелак ша хьалавуьгуш волуш, ИбрахӀим пайхамар мохь туьйхира Жабраиле: «ХӀай Жабраил, и хьоьца верг мила ву, мила ву хьайца хьалавуьгуш верг?» – аьлла. ТӀаккха Жабраило элира, шеца верг Мухьаммад ву аьлла. ТӀаккха меттехь саца а сецна, цаьршинна юкъахь хилла къамел хилла цаьршинна. И меттехь къамел хилла, оцу ИбрахӀим пайхамара, Ӏалайхиссалам, оцу вайн элчане дина хилла долуш долу весет ду шуна аьлла. «Я Мухьаммад», – аьлла-кх цо. «ХӀай Мухьаммад, мур умматака, «فليكثروا من غراس الجنة». Хьайн уммате омра делахь, ялсамане хаза еш хила долуш долу дукха де алий. Бакъдолуш ялсамане тӀех хаза ю хьуна, чӀогӀа хаза ю хьуна ялсамане бохуш, и ялсамане хазалла а йийцина, тӀаккха пайхамар санна элира, саллаллаху, и ялсамане хаза еш дерг хӀун ду аьлла. ТӀаккха цо элира: «لا حول ولا قوة إلا بالله» ду хьуна. Цундела, бусалба вежарий, иштта деза ду-кх и لا حول ولا قوة إلا بالله. Вай элчано, Ӏалайхиссалату, вайга дина хила долуш долу весеташха цхьа весет ду иза. Цундела даиманна а «لا حول ولا قوة إلا بالله» бохуш, вай и зикр вай багӀахь, вайна массо а агӀора доккха беркат хир долуш ду. Сийлахьволчу АллахӀ Дала хьакъ ма ду ша хьехийначарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ялсамане боьду хила болуш болу некъ атта бойла вай, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша реза вахарш къахьегчарах дойла вай. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.